Anak istri makakalih. Titiang boya ja wénten sios. Gumanti wantah putra Widyapura. Iya. Radén Wiradarma sikian titiang. Semeton Cokor I Déwa. Inggih, Beli Agung. Ora kok kal beli jagung nih. Apa jadi ngaos ya? Oh, Cokor I Déwa, Beli Agung. Pandang kita nak beli jagung. Cokor I Déwa uning ini. Kok tahu? Yén sing pelih ban tiang, né raga masaput poléng kok jadua, pasti parekan Ida né. Lu kok tahu? Kok tahu, kok tahu? Ya tahu dong. Siap, pisan ipun. Nggih, nawegang yukti kadi kaslengagan sikian titiang. Uning sahasa jeroné mabeli ring sikian titiang. Ikané mahawanan dados metu melet manahé mangda uning, sapasira yuktiné ragané puniki? Inggih, Beli Agung. Mawinan titiang purun sahasa nebah linggih beli. Duaning titiang puniki kantun pasemetonan beli. Titiang Diah Pradnyawati sané mawit saking jagat Ratnapura, titiang wantah Ida Yari puniki. I Déwa Diah Pradnyawati. Wantah patut. Mungguing panegarané ditu di Ratnapura. Yah. Yah. Cokor I Déwa gumanti saking Puri Ratnapura sapunika. Benar, Pak. Iya. Aduh, Agung Istri Pradnyawati. Benar. Ané uling di Ratnapura. Oh. Toya. Apa to yéh toya? Sapunapi beli? Kantun sumenia minab beli ring sikian titiang. Pamekas Déwa Adi. Aksamang pabudan beliné. Tiang men. Beli jatiné mula sing nawang tekéné Déwa. Beli. Titiang nénten mapisalah. Duaning genah beli sareng titiang punika mabinayan. Walek kéné. I Déwa pangguhin beli dini di telengin wana. Apa mula sangkanang kober ban Yai Raksasa? Beli. Pawecanan beli punika iwang. Maka sejatiné saking dumun titiang sampun ngrasayang ring pasraman. Wéh, wéh, wéh. I Déwa sing sang ngidek munyi. Kadung nglantur pajalané Déwané ni. Kénkén pangandikan Ida Anaké Lingsir. Awé kakertané majalan dini kénkén. Sajawining sisian Ida Anaké Lingsir sing ada dadi ngranjing mai ka pasraman. Né jelema ngawag-ngawag teka mai. Nyén ajak Déwa? Inggih, Beli Agung. Sampunang beli digelis mengah piduka ring sikian titiang. Nyén kajak mai né? Beli mangda uning. Anaké lanang punika wantah Ida I Beli Agung saking jagat Widyapura, beli. Uling di Widyapura. Inggih. Sayuwakti Ida Yari tangkil mriki. Kan. Yukti beli. Yén beli ten ngegatur titiang, durusang beli sané naken. Wéh. Saja uling di Widyapura. Daging pisan. Hah? Gumantiné titiang mawit saking jagat Widyapura, Beli Agung. Nah. Nggih. Dados jamu nikuan, dados. Jeg uling di Widyapura, inggih. Nak kénkén niki. Nanyané pang kénkén. Oh, Dwagung, Dwagung. Sekadi nak alit Cokor I Déwa niki. Adi uling di Widyapura, adi mai kal ngudiang. Kénten. Ah. Nah, Di. Da salah tampi, nah. Mula patut buka kéto. Apan manut pangandikan Ida Anaké Lingsir. Beli kapangandikayang pinaka pangambang-ambang dini. Sing dadi nyan ngulah-ngulah bakal tangkil ka pasraman. Né nyatang beli, I Déwa maidep bakal tangkil kapining Ida Anaké Lingsir. Cuma daging pisan kadi runtuh wacana dué, Beli Agung. Pernah ja ngawag san. Ya tundén ngalih toya anyar nyak lén-lén angkuh. Sané mangkin ring dija Ida Anak Lingsir? Nah, jadi pamekas kéné. Antosang dini nah, Ida Anaké Lingsir bakal aturin beli. Yén pradé sapunika durus-durus menaik. Ah, titiang sareng mrika mangda boléh nunas toya. Mutah lautang muda. Mara saja liwat Déwa Ratu. Beli sing nawang. Maka jatiné Beli Agung. Ida Beli Agung wantah putran Ida Hyang Begawan iriki Beli. Né mangkin. Mirib Idéwa manut pawekasan parek-parekané titiang. Koné Idéwa uli Widyapura. Titiang gumantiné mawit saking jagat Widyapura, titiang wantah Radén Wiradarma. Suksema, suksema. Idéwa ngrauhin pasraman bapané dini. Nah, mirib yén sing pelih ban bapa narka pangrauh Idéwa, mirib patuh tetujon kén para sisian bapa ané suba ada dini. Praya ngidih ajak. Ledangan pisan. Nah, kala kéné, sawireh Idéwa lakar maguru pangajian kapining bapa, satmaka bapa nundun Idéwa suba madan bangun, apang ada piteket bapa samatra. Di sajeroning Idéwa ngidih ajah tekéning bapa. Ada ban bapa pangupama. Satmaka Idéwa ngawé sémér ané dalem. Tetujoné sing ja lén. Apang gumanti bakat, yéhé ané pawitrané. Masih kéto, Cening? Yukti madaging pisan Ratu Hyang Begawan. Utamané né mangkin majeng ring linggih beliné beli. Duaning titiang riinan sampun wénten iriki nunas ajah ring linggih Ida Hyang Begawan. Purun yukti titiang matur samatra ring linggih beliné. Ngiring sinarengan. Ulengang pisan pikayun beliné nunas ajah iriki ring pasraman tiang. Suksmang pisan. Selanturnyané lantas, sekondén bakat yéhé ané ening to, da Déwa med-med lakar nyongcong pang dalem. Pang da nyén bapa ajerih mani puan, sémér suba dalem, sakéwala kondén pesu yéh. I Déwa suba mawali buin menék, sing pocol napi pegaé. Yéh ané pawitra sing bakat, I Déwa lakar kaput nut bek ragan I Déwa misi daki. Nah, Cening, pang da makelo dini nyén beli lakar kenyel nyén suba, pajalané joh uli Widyapura. Jalan-jalan simpang-simpang aja. Adi sapunika titiang kemandi. Lautang di pasraman. Maéndahan ada gumi. Kintamani kebus. Eh, bading. Dingin. Di Badung kebus. Ongkeb nasi matopong. Bo répot san kena hidup dari limo. Apa ada makada hidup to? Lu pikir. Wéh, Kang Gong siap? Jeg tabuh wangkuk-wangkuk to duwé. Yang sedang digalakkan oleh pemerintah Bali apa? Pagat jeg engkuk, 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 engkuk. Gampang magamel engkuk-engkuk. Anak buta yang bisa magamel engkuk-engkuk. Yang sedang digalakkan beleganjur, banyak lu makebiah gumine. Bleganjur mak kaskas sing ngawang-ngawang. Yén petén ci munyi cong matané. Pang kéto, Bu. Kéto, Bu. Nah, tuh, marep kanggo. Pang ada runtutané. Bleganjur apa runtutané? Kidung. Keneng, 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 wang, werdi, werdi, keneng. Oh. Dok. Duk. Dok. Duk. Terus, minum kopinya. Siap! Pagigisin abedik tawang. Jangan kita emosi dalam penampilan. Yang kita hadapi adalah sesama kita, masyarakat. Guna apa kita grogi dalam penampilan? Kita kemari, kéto magamel itu. Yang baik saja itu. Kita sebagai seniman menampilkan beleganjur, otomatis kita bisa menguasai. Jangan sekedar tampil dengan nada yang begitu tinggi. Ya, kalau bagi orang yang siap mental. Kalau tidak, bisa kita orang bisa nyelekecek bangké, saudara. Karena sebagai seniman tuh menampilkan beleganjur. Jangan segi kéto demennya saja itu. Enak, saudara, menampilkan beleganjur. Tapi keenakan itu ada juga jeleknya. Kita pikirkan baik dan buruknya. Menampilkan beleganjur salah penampilan berarti kita sebagai seniman membunuh seni yang ada di Bali. Masa mai ke Abian Kapas ngedéngang beleganjur ngulah kedis itu. Berhibur, berhibur yang wajar. Saya tekankan kembali kepada Ana sebagai seniman. Saya juga kéto masih patuh. Di sini Ana itu enak, magamelan beleganjur. Dok, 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 biang, biang, dok, dok, biang, biang. Nyanan jeg dagang kopi, nyelekecek bangké tuh. Nah, ini yang belum siap mental, hati-hati tuh. Saya kembali tekankan. Memang Anda sebagai seniman, tapi laki-laki kita maju luar biasa. Tapi wanita tidak ada kelihatan, tidak bisa bangkit. Ini tidak ada keseimbangan. Kita anggap sebagai generasi muda, sekaa truna dan truni. Laki-laki maju, wanita tenggelam. No problem. Kalau memang kita sebagai sekaa truna truni, saya anggap begitu, kita harus seimbang, seiring sejalan. Laki-laki maju, wanita kalau memang tenggelam, wanita tidur. Nah, kalau wanita memang tenggelam sekali, tidur wanita itu, kita laki-laki wajib menjajagi dia. Wah. Anu, kalau wanita tidur, kita menjajagi, bukan ada efek negatifnya. Mari kita bangkitkan, jujukang wanita nih. Kalau sudah wanita itu berdiri, lakar kudiang nih kesempatan kalau dia ingin maju. Nah, kalau wanita ingin maju, kita wajib laki-laki untuk nunjang dari belakang. Nunyang, nunyang, nunyang ampunang jongkraka. Artinya nunyang, nunyang dorong. Ini wanita punya profesi, naga sebagai laki-laki punya profesi. Ya nabuh, otomatis wanita ngigel. Kalau wanita bang ngigel, goyang pinggul, mémé ratu. Asal pun anak istri nak luh bang seret, seret kéné, muani-muani bejek nengeng matané kéné. Tadi rasa cotot siap sing tawang. Di sana punya kepintaran. Kita sebagai Bali ini terkenal kebudayaannya. Hah, tak segi tari, Bang. Oh, tamu-tamu mai teka apa né dotang? Mesti segi tarian kebudayaan. Oleg legong, Bang. Tuh. Alus carane. Tojok, blok atur. Tok, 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 biang, biang, tok, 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 biang, biang. Soalnya bising kepala tuh. Oleg ané kéné, Bang. Orina aman-aman sing bisa matakon kén nak duagan. Do saya takon awak blok lengeh kéné. Batak bisa bedik-bedik dogenan. Coba saya mengimbau kembali, aman pelih tuh nguel nah, tuh. Dasarin aduh. Oleg ané kéné. Peng, peng, peng. Kan enak tuh. Jani gabah jani gangsa né, aman anu, mencol-mencol né, kén yo mencol tuh begetok gitu. Lah, yang ngalih ya anu né, aman biasa né. Kalau memang Anda bodoh, kalau tidak bisa menggambarkan oleg, bertanyalah, akuilah kebodohan. Jangan pura-pura pintar dalam penampilan. Oleg ané seru marah tuh, ané orang tuh. Sama situ gabah-gabahin. Wih, bisa ya. Kadén nak, kadén sing bisa, aman sing bisa, raga betul. Ada. Lemesang, lemesang, lemesang. Na, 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 na. Nang, nang, ning, ning, na, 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 ning. Ngesmara. Pang sing pocol bener megamelan. Dan igalina nyandek ewah. Ajan pragina puak kéné gobané. Nah, nah, nah. Wéh. Tuh ngéngké orang meleganjur nyong-nyong nyong-nyong. Amun betina kalau mijo kanggo. Tuh lemah-lemah nyong-nyeng nyong. Wah. Cara sumati rebut semut. Meleganjur. Dung ding dung ding ding dung ding ding dung ding dung. Oh, Bang gitu lagi. Apa ketagih kopi susu? Beliang ragon itu di. Oh, terus? Aduh. Aduh, né mara sekanggong bandal sajané. Mula sekanggong sing dipetén ci bungut jadiné. Apa orang-orang songjet apa ada ngomong? Mula ngolek nglek-lek bleganjur itu. Apa hubungané? Belum. Nolé, nolé, nolé. Pak, biong, biong, biong. Oh, dong, liling, dong, pak. Dong, dong, dong. Ija to, no. Semancan sosiak long bang begino itu. Nolé, olé, olé. Olé, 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 olé. Olé! Ya, sikan gong ini jadi nih. Bilang kalian meseh tabuhné. Wah! Yén kéné unduké nyén orang ngurusang gawat guminé. Bilang kalian meseh. Oh, maksud sikan gong kéné, setiap tabuh to mesti tari. Beleganjur ada jangan nikah. Aman dua ke beleganjur. Modél jaipong itu. Jek sing kota ban ngoyong ya sini. Kadi magradugan temu beleganjur. Uliannya. Ulian cai. Ban ngudiang. Nih, cai ngapa cengkeng mai? Kéngkén mirip. Dingeh ke sikan gong. Sikan gong mau koping apa sing? Modél. Modél. Sikan gong semua kapuak kena sini. Apa kapuak? Ban tau ban sidang. Mara sidang naké ngapuakin. Toleh naké ané ajak ci kéngkén. Ané lakar kapuakin ci mirip kéngkén. Jelemané apa murip takut? Saya tidak akan takut melihat Anda baru penampilan punya bodi yang begitu besar. Saya berani berdasarkan kebenaran yang ada pada saya. Ngelawan orang caki. Hah? Ngelawan orang caki. Kemudian caki. Cang orang caki gedean gerak. Men. Cai gedean gerak ada. Wak berag nista bedikin ngaba satwa. Kaleng bang muka becercang. Sombong ci ya. Belajar ci ngomong nah. Mara bungut ci né bes gedé kéné. Cek dulu satwa ci. Dulu satwa. Nih, apa, Bang? Cai sing dadi petenji bungut ci. Hah? Nyén sing dadi petenji bungut? Cai. Yén cai kéngkén mirip né. Ci jelema apa ubuan ci ya? Mula jelema tanpa ngerasa cai tawang. Kéngkén, Cang, kéngkén. Yén ci ngomong bang ci bungut ci nglewara. Kéwala sing dasar ci dadi jelema sing mapineh ci ngomong tawang. Mara cang berag dugan cai ya. Berag-berag itu jangan dilihat begitu anggap remeh loh. Lihat situasi dan kondisi orang itu bagaimana. Jangan coba-coba saudara menghina saya. Cek dulu satu, cek dulu satu. Nih. Wayah, Gis. Ya? Wayah, Ci, Gis. Ampunang diap nak ramé mi. Dedeng rebut. Pokoknya yang rebut nabrak pocol. Dia nyengkok bawang, terang-terangan, oh. Di sepine yuk, di sepine yuk. Ada lebih anak apa gerak ibu nah. Ngerebutnya ngerebut polon, Ci. Gelah teka mai ngudiang aden, Ci. Kalau malasang, Ci, nidik, Ci, mayakan semangat sana. Oh, malasang. Yén pemalasan tungdang misi nyokok baong. Nyén nyokok baong, Ci? Idang. Nyén nyokok baong, Ci? Sing tepuk. Sing nemu agem lu kan, gelah ngisi baong, Ci, malasang cai ngelawan di dolar. Sing lah gegaén, Ci, semeng esan. Gaén lén sing ada jemak, Ci, ah. Udah, Tan. Kita nampun ambil tentang karya. Napi tugas atasan kita laksanaan titiang. Ah, beneh gelah ngorin, Ci. Urukang gongé pang melah, igel-igelane pang melah, makal kan mangon. Nggih. Tuh nidik biak semang sing lah gegaén lén, ah. Niki Wayan. Wayan bungut tebel niki teko. Nggih, Nduk. Idang uli dori bené nyekuk bené nuludang idang. Sedeng ci ngurung saka gong? Nggih. Titiang nak tanyang lawan, titiang. Titiang merasa déwék-déwék berat kéné, titiang tan perlu, titiang apin menang, titiang. Napi manfaatné? Kalau bila mana perlu saya hadapi kejek-jek ndas ya. Nyén jejak sih ya? Ayan bangun. Ayo, nggak ibu ya. Mana titiang orang yang bangun kayak gini. Lari. Wih. Sing san ci ngelah gaé nang bedik ke. Ci makéngkén kéné Pétruk to? Nyama. Oh, manyama. Yén alih manyama ci kelihang ci, jejelek ci gedénang ni, yén awak aing joh gedénang ci ya berat. Bener bisa bener mapineh, alah iba, ngalah ci naké yén ya malaksana kéto. Titiang alah. Kalahang iba naké. Undang-undang nomor kuda niku. Adi misi kéto di. Dija to perang gedé kalah. Wadah. Modél-modél wé. Awak gedé tegehan malu lekat kalah. Ini lekati. Mentas anak kebodong bah mune gedéné kalah. Yén cenik kalah man sokongan uli masyarakat. Oh, pantes ya kalah nak cenik. Oh. Tega kena sih. Jawab, lawan tiang, tiang jawab. Nak cenik, pantes kalah man sokongan. Tapi kalau orang kecil itu berdasarkan kebenaran, belum tentu dapat sokongan dari masyarakat. Anda tidak merasa benar. Kalau disalahkan, tidak ada masalah soal tuntut anak kecil dapat dorongan berpikir secara manusiawi. Dengar tuh. Ngomong mumpung hidup dan bangkuk yang kita ngomong. Dia doan ini nang sing, doan ini cang sing masaut. Tengil apa, Dok? Nak bisa ngomong bungut tanggal merah mesti. Tengil lagi, Boy. Nah, nggih. Aduh, ngaco bungut, Cek. Maaf. Miag kang ci semeng san. Iya, ba bangla tugas gegaén to. Enci bangla tugas gegaén. Ba inget ci gegaén ci to? Ampun. Apa bangla ci? Wirama, Kidung, Santian, Gending. Ah, to ba. Siang. Ba nyidak ba bisa ci. Ampun langah-langah. Mara langah-langah bisa ba makejang cecep. Ada ampun lah bisa langah-langah. Kata nidik jemak ni lele nang ronggong lele nang. Pangena paling dua lah. Pangena paling dua ke. Dadi ci turut campur dengan tugas yang lain. Tapi seizin yang bersangkutan. Yang jelek pegawai anak ini lena, apa ci ikut bertanggung jawab dengan kejelekan? Ngerti nak kita, Bang? Pasti kalang lemu berat ci mau pindah dah, Bang. Jadi kéné nah, mumpung di ada arep kelas ci, miag ngajak ci dua, ulian gegaén. Nah, jani édé nggak mungkin kebisan ci. Tuh kisah dia gegaén malu. Ya. Céng-céng nah kisah dia nggak mal tuh kadang ci mudah tuh. Tadi gitu. Pétruk ngabut. Karena ben waktu wo, ben bang munyi lah. Mengapa saudara nyemak céng-céng saya nih? Gitu. Berarti saudara tangan panjang. Kemudian aku repot-repot pulas-pulas jumah bang munyi. Saya kan pakai otak. Oh, nah yang bakal dong lantur. Isi dong lu naké. Apa ini? Céng-céng, eh? Kisidang aja basmu. Wéh, ngancang-ngancang polon sih nah. Wéh, wéh, ngancang-ngancang nih kéné. Gelah perintah ci orin ci ngisi dang. Gelah sing nawang. Wéh, ben, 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 ben. Cek, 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 ngantem lu polon, wéh. Banyak kala cai koné ngaba céng-céng. Ya sing nyak ngisi mapan cai ngaba to. Nah, sapuniki, puniki kawit nih. Cokor Déwa antos pemimpin, becik-becik mangkin ngamargiang keadilan nih. Sampunang nyingakin céng-céngé bebetin. Sebelum céng-céng itu dibawa, di mana letaknya? Harus kita bisa melihat satu prosedur perkelahian dari mana datangnya. Bajak kéweh gak medingang ci, wéh. Panas céng-céng itu misi prosedur mana genap. Biasa menyelesaikan suatu masalah, jangan dilihat céng-céng itu di bawah. Kéngkén to, kéngkén to. Titiang melaksanakan tugas perintah atasan, titiang ngurukan sekan gong beleganjur. Ah. Niki kadi titiang ngurukan sekan gong beleganjur. Niki teka I Wayan. I Wayan céléng yang senawan niki. Tuh, ulung banget titiang tomplok kok, ulung céng-céngé. Berkat tomplok kok, barangé ulung. Nang ten tomplok kok, kari neket di liman titiangé. Titiang ten pengarah, kén kipisaga ngampélang céng-céng abesik kok. Pokoknya masih mampu lah orang kurus ya, nen. Oh, nah, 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 yang begitu kerasa bener. Wéh, dia nyaru-nyaru naké. Titiang dah nyaru-nyaru. Cai ngelah tanggung jawab yang kita. Mapan cai nomplok yén sing dé, cai nomplok sing keles, ling di limané céng-céng itu. Oh, berarti ini nomplok tanggung jawab. Ah. Nggih. Ya nggih, kisah dong dulu. Kita sih ada prosedur yang benar ya. Aduh, bener, kata mau nama. Oh, kan maan sokongan.